dengan segala kerendahan hati dari sederitan aktor dan aktrisnya sekaligus pimpinan mengucapkan salam keagamaan kami. Bismillahi, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada yang terhormat Bapak Panitia Penyelenggara Pesta Adat Unjungan Mbah Buyut Nakum, yang mana beliau telah memberikan servis dan akomodasinya kepada kami, sehingga dari kami tidak bisa memberikan sesuatu hal apa, hanya seuntayan kata doa dan restu. Semoga di dalam resepsi pesta adat unjungan Mbah Buyut Nakum ini berjalan lancar dari siang hingga malam nanti, dalam keadaan sukses-sukses selalu. Di dalam dekade tahun 2025 ini, sandiwara Aneka Tunggal Cablek Group masih tetap eksis seperti sedia kala dan di bawah pimpinan oleh yang terhormat Ibu Dewi Novitasari Cablek Putri, yang bersanggarkan di Desa Pawidian, Kecamatan Jatibarang, Kabupaten Indramayu, di bawah pelindung oleh Bapak Propos Wawak Wahyudi dari Kodim 0616 Indramayu. Sebagai sesepuh Bapak Kopda Anton dari Koramil Gabus Wetan, dan sebagai penanggung jawab manajemen Den Anom Mas Rudi Hartono putra Haji Onokustono. Hadirin Andika yang bijak dan bestari, di dalam kesempatan malam yang penuh kebahagiaan ini, dari kami atas nama pemandu acara sengaja akan menyuguhkan 3 buah program mata acara yang susunannya, yang mana sudah kami kemas dan kami paket, adapun sebagai berikut. Untuk acara yang pertama merupakan acara awal pembukaan, yang mana akan kami isi dengan suguhan fragmen apresiasi tari. Dan untuk acara yang kedua merupakan acara eksposisi sabar menanti, dalam kata lain sambutan-sambutan. Setelah kedua acara tersebut kita lintasi bareng-bareng, namun perjalanan kami masih berlanjut ke titik puncak pagelaran mimbar cerita sepanjang malam. Oke hadirin, marilah fokuskan pandangan mata Anda ke depan layar konfigurasi guna menyaksikan acara yang perdana, yakni acara seni tari budaya Purwa. Adapun seni tari budaya Purwa yang nanti akan ditampilkan oleh penari kami, si Mojang cantik jelita. Siapakah gerangan? Dia adalah Dede Ool Aulia Puji Lestari. Terdisplay dengan flexi tray, alas fleksibel menyesuaikan besarnya wadah. Adapun dengan iringan gamelan yang berlaraskan pelok versi kejawen yang ditata dengan cukup apik oleh sederetan pakar pangrawitnya, siapa lagi
kalau bukan Bung Endi Kesrot Saputra, Jangkirno, Bung Darman, Wasang yang Goyang, Bung Lolo Estu Sabda Palon, dan kawan-kawan. Juga dihiasi tembang Sukma Panglipur Duka dari juru waranggana Aneka Tunggal yang mempunyai suara selembut salju, sehalus sutra. Siapakah gerangan? Dia adalah Yayang Yaya. Oke, hadirin yuk, marilah sama-sama kita membuka layar depan Aneka Tunggal dengan ucapan lapat kalimat kata Bismillahirrahmanirrahim. Acara yang pertama akan kami buka. Panganci dening janji warna-warni bebaktaipun sumong-sumong cahayanipun liredenesi inten salebeteng toya kaya putri lagi nyenteni ketinggal sing ketepian liredenesi ulang tanggalipun 14 pantes wis disabangi enda maliwarna busananipun lirdene golek kencana punika mawi teja mawi cahya murup marong cahayane kaya inten salebeteng toya Suradira Jaya
rasa tuturi handayani nolada laku utama manusia mungun duwe pangarti wis tulis gede suwan tenan sumawasana gumorat kadia teja ketinggal dening netra Ratu Agung Sulistya Warna kairing gamelan sang lokanan Ini solusinya, Paramex nyeri otot. Cepat bantu redakan nyeri otot, sendi, pegalinu. Nyeri otot reda, siap lanjut totalitas. Paramex nyeri otot. Produksi Konimax. sandiwarane katunggal budaya ananasena jabrek klub wong bagus sapa jenenge lir tanggure sumaliwir kaica raya-raya tak sengguh kamanten anyar bocah angon penek nong bling bling kuwi lonyo-lonyo penek nong kanggo mbasuh dodot tira kumitir bedaing pinggir dan demono cahayu tanah cah manis kang sepo mengkosore mumpung padang rembulane mumpung jembar karangane ya suraka suraya lir sumaliwir gununging pakliran kelir aling-alingi dalam murbaning sandiwara kang wis manut ing dalan wong bagus sapa jenenge Sang Putri Ayu Pinayungan, Sang Putri Ayu Lokananta, nganci-kanci kanggres-anggres siang kelawan dalu aja nangis wong bagus hilang ayune wong bagus. Mamaku Haji Pandi sarang ibu gue gedik seperangkap pisai sami hadir Mama Ulis, Mama Lura, Mama Lebih, Mama Raksa Bumi, Ibu Lura, Ibu Ulis, Ibu Lebih, Ibu Raksa Bumi, Sampulali, Mamaku Haji Pandi sedaya si sami hormat sarang Nok Willy Aripa Puyute siwat sarang Nangyo putune siwat kembang ini dirangken Willy Aripa Puyute siwat Nangyo putune siwat sarang Mama Gias Mama Pareja sing bayari Bapak Haji Abdul Patah Bapak Haji Abdul Patah sing bayar Mama Gias, Mama Pareja sing bayari Bapak Haji Abdul Patah
Bapak Dokter Andes. Bapak Dokter Andes Dayana sareng Mas Wawane Kedik Bendahara Bapak Rasidi Pemuda Buyut Nakum Keding Bapak Panitia Ibu Panitia Buyut Nakum Bapak Kunci Ibu Kunci Kedik Ibu Esiana Aisila sing paling eman dewe Ibu Esiana Aisila sing paling eman sareng Mas Kurna di Bos Korea Ayah Bunda Eceli singana Linta Iwan dewe Mama Kwajis Pandi sareng Dede Sakira Keding Dede Sakira Mama aku Haji Pandi Ibu Kue Keding Nokus Nipai Keding singana ning Singapura sareng Bos Saham Keding Ajali Selawasi Bos Saham sareng Memenok Jung Mimenok Ujunge Keding Kang duwe laut kidul sebelum bumi segandung Jala Sutra lir Parenda Arina sing ditembani Bapak saya Keding Nok Arina binakane kang ditembangi sareng bapak saya Bapak Rapka Kuli Surabaya Bapak Rapka Kuli Surabaya sareng Senang Aspi sedulur Indra Putra Senang Aspi sedulur Indra Putra Mama Cinta Bok tuane Cinta Keding sareng Angga Nukang Dwe Korea Kang Kaji Kusnadi Bos Kerupuk Dua Paksi Miminala Pipi Peri No Kadel No Kuci Karang Malange Kang Danu sing Dwe Korea Bos Beras Putih Dina Mandiri sing tempel wetan Bapak Adrian Mimi Adrian sing Beras Putih Dina Mandiri sing tempel wetan Bos Pega Joyo Bos ACM Papa Halwa sing dukut jeruk Pengalaman Kandwiri Sigaruga Subang Nyonya Edi Kedik Sampun lali Mama Cinta Bokane Cinta Senang Aspi sedulur Indra Putra Mama Eno Kucung Mimi Eno Kucung Kang duwe laut kidul sing duwe bumi segandung kajalali Nokus ni pasil ning Singapura Ibu Esiana Asila wong sing paling eman dewe pemuda Buyut Nakume Keding Bapak Dokter Andes Dayana sareng Mas Wawane Keding Bendahara Bapak Rasidi Bapak Dokter Andes Dayana Mas Wawan Bendahara Bapak Rasidi Pemuda Buyut Nakume Keding sareng Willy Aripa Buyut Siwat Nang yo putune siwat Nang yo putune siwat Nang yo putune siwat Willy Aripa Buyute Siwat Kacang dawa Wite Agung Yen Wang Sulma Yen Wang Sulma Mana lentang Petis manis Walendrang toyane kacang Panitia Buyut Nakum Pemuda-pemudi Buyut Nakum Ajali Selawasi Bapak Kunci Bu Kunci Buyut Nakum Sedaya sami ngormati Bapak Dokter Andes Dayana sareng Mas Wawan Bendahara Bapak Rasidi Pemuda Buyut Nakum Sedaya si sami hati Nang yo putune siwat Willy Aripa Buyute Siwat sami ngormati sareng Ibu Esiana Aisila Kedik Nokus Nipa sing ana ning Singapura Mama Eno Kujung Mimi Eno Kujung sing duwe laut kidul sing duwe bumi segandung Senang Aspi sedulur sing Indra Putra Bos Sahame Kedik Mama Cinta Bokone Cinta Ajalali Papa Rapka Kuli Surabaya Papa Rapka Kuli Surabaya sampun sok nganu
sareng ayune Majalengka dik Pak Sindir Oji Bapak Oji Pak Oji Pak Sindir Oji yayune Majalengka bapak ini ya sing Majalengka gede Masyhur Nadi bos Korea sareng Arina Papa Jaya sing Banyari bos ame geding Sampodali Mamaku Haji Pandi Dede Sakina aja loklam Mamaku Haji Pandi ibuku Dede Sakira Singawangi sareng ayah bunda Jeli singanan ing Taiwan sami ngormat ayah bunda Jeli singanan ing Taiwan dewe Mama Dias Mama Pareja Bapak Haji Abdul Patah aja loklamu Bapak Haji Abdul Patah Mama Gias sareng Mama Pareja gede Mama Gias Mama Pareja Bapak Haji Abdul Patah pemuda buyut naku Bapak Kunci Bu Kunci Kang Nyaksi Nok Wini Aripa buyut siwat sareng Nangyo putune siwat Nangyo putune siwat Mas Abi Setiawan minakane panitia Wini Aripa buyute siwat sareng Nangyo minaka putune siwat Nangyo putune siwat kelingan kena ide Mama Santi Mama Dandi Nok Santik dik Ibu Elusi gede Kang Kaji Kusnadi sing duwe grup Grapaksi Kang Danu sing duwe Korea Kang Danu sing duwe Korea Mimi Lala Pipipi sareng awawawe gede sing duwe Angkatan Laut Surabaya Kembali dan wanita baru nyawang sing Nok Wini Aripa buyute siwat sareng Nangyo putune siwat Nangyo putune siwat pemuda buyut nak Mama Geding Mama Gias Mama Pareja Bapak Haji Abdul Patah sing Banyari ayah bunda Jeli singanan ing Taiwan Mamaku Haji Supandi Mamaku Haji Pandi Mamaku Haji Pandi Dede Sakira sarang bos sahame kedik Arina kan ditembangi bapak saya sarang Masyhur Nadi bos Korea Masyhur Nadi minakani bos Korea dewe Papa Raka kulit Surabaya Mama Cinta boksuane cintae kedik sedang aski sedulur Indra Putra Mama Enok Pujo Minok Pujo Siga laut kidul kambe bumi seganggu Nokus nipa singanan ing Singapura Ibu Esiana Asila sing paling mandeme Wiri Aripa buyut si Nangyo putune siwat Ajalali pemuda buyut nakume gede Bapak Dokter Andes Dena sareng Mas Wawan Bendahara Bapak Rasidi Bendahara Bapak Rasidi Bapak Dokter Andes Daena sareng Mas Wawan dik sedaya sami ngormati Mamaku Haji Pandi ibuku kowe gede Bapak Dokter Andes Daena kang ditembangi Mas Wawan sing mirengaken Bendahara Bapak Rasidi kang bayar Wiri Aripa buyute siwat Nangyo putune siwat Nangyo putune siwat wong sing paling ganteng dewe Simbar mata megering terapukan Keringan baik kenangi depe Noksara wong junti Ajalali salawase Waktu ane mesa Maturaken matur kesu Pemuda
Nok sarawong junti matur kesuwun bapak tuane misai gede nang yo buyut siwet nang yo putune siwet nang yo putune siwet sareng bapak siwet gede minangka wong tua dhewe aja lali nang yo putune siwet sami ngormat sedaya si sami adi